Pathian a ṭha tuk, Pathian nih a kan dawt tuk, Pathian nih a kan khur-awmh tuk, Pathian nih hin a kan huhphenh tuk, Pathian nih a kan dirpi tuk, Pathian nih a kan zuanhnawh tuk, Pathian nih a kan chawhkanh tuk i cu ruangah cun nihin ni tiang i kan nung khawhmi le a liangngan tukmi a program chungah kan lut cuahmah mi si caah Pathian lawnglawng nih sunparnak co dih seh ti kha pakhatnak ah chim ka duhmi si. Pathian nih biakam thar ah biakam hlun ah a cawl tawnnak hi thla an cam tikah khin a si tawn. Israel mi zong fakpi sal an tan ruangah thla an cam. Bawipa a cawl. Cun hau kulh a cimnak te hna, ral an teinak te hna, cun a mi hna nih minung menmen an si nate thla an cam tikah vanruah a hang i vanruah a sur ṭhannak te hna zong hi thla an camnak thawng lawng te si caah pumpak in siseh, chungkhar in siseh, Khrihfabu in thla nan rak cam i hechet tiah rawl zong nan rak ulhnak thawng a si i Bawipa tu nih a thar thluachuah in pe ko hna seh. Lawmhnak bia kha zahan zong tam nawn ka van chim cang caah khan kai rinh lai i Khrihfabu nan cung zongah siseh, ministry cung zongah siseh, cun lamhla lamnai in online in pumpak in inn lei in rak ngaimi vialte le hika ah kut ka kaupi a kan umpiaktu nan zate cungah Bawipa tu thluachuah in pe hna seh law a salpa kei ka cungah nan tuahmi hi Bawipa cungah a tlak dih ko caah kan hna a ngam. Cawnnak a ngei lomi, sinak ah zeihmanh chim awk a ngei lomi ka si nain Jesuh mithmai nan zoh i Bawipa dawtnak te khan nan hmaika ah ka dir khawh tikah an khurkhua tampi ka ruah i ka mitthli he tu Pathian sinah thluachuah kan halpiakmi hna a si. Bawipa nih a hngalh ko caah kan hna ngam ti kha a tawinak in lawmhbia chim ka van duhmi si. Tuni ah tlangtar bantukin chim ka duhmi zeidah a si ti si ahcun thluachuah a phittu rungrul timi kong hi ka thinlung ah a ra ngaite. Thluachuah phittu rungrul timi tlangtar in ka van chim lai i Rungrul thluachuah phittu rungrul kong he pehtlai a tlangtar chung a Baibal ca chung ka lut hlan deuh te ah crusade kan tuah, kan i pum, inn ah kan ṭin, thla kan cam. Mah belte cu cozat kan co khawh lonak, pemh zat kan va pemh khawh lo, lanh zat in kan va lanh khawh lonak le a phi ngaingai chuah loin a donghnak ah crusade tuah ṭhan lengmang hau, kan va tuah tik zongah i in thok ṭhan lengmang hau mi pawl kha ka chim duhmi si. Paul nih cun sia hmanh nan si awk si cang a ti nain rungrul nih a rak ei lengmang hna tikah khan kha bantuk kha chungkhar pumpak le Khrihfabu kan miphunpi nih zeiti pungsan dah kan tawn ti kan tawnmi tampi lakah a biapi ngaingai ka ruahmi tuchun ah hin chim kai tim. Thingkung a ngan ngaimi Australia ram ah a lar ngaimi tuanbia kha ka rel. Ka rel i mah cucu Tasmania a ummi si. A ummi si a kum saupi a nung i mah belte cu mah tluk i an uar tukmi tourist zong nih hman an va thlak i an va zoh lengmangmi thingkungpi cu nikhat cu a tlu. A tlu i research an tuah tikah khan hngalh le theih khawh a rak si lomi a hram te ah khan rungrul ciocio ah khan rungrul a ha ṭha taktakmi mah nih cun duhsah te a rak vir lengmang, a rak vir lengmang, a rak vir lengmang i ma cucu saupi a dir rua la tiah a nung rua la ti an ruahmi kha an ruah hlanpi ah khan pung tiah a tlu i mah thingkung cu nunnak a neih pinah khin a lar tukmi si caah a ngaih a chia tuk i mah cucu tuanbia pakhat ah aa cang ṭhai. Kannih Australia hi kan lo ve men la ka zumhmi cu minung hna kan i khawn ah khin siizung kaiter khawh a si ti si. Saram hna cu tlawmpal ah khin a tit tit i fa an nei i a karh a fawi te an ti. Na belte thingkung motor kan pah ahcun hi thingkung hi kum zeizat dah hi tia si ah si ruah hin kan zohkhenh ti kha si le thingkung pah belte cu an lung a fak tuk. Thingram hi an dawt tuk i ti. Matikhan rungrul hna kha an chek. Macun nung rih seh ti an duh caah khan a tanglei khi a kua an vir. A hram khan khi thir hna kha an sawhpiak i. zei le zei khi an tuah piak i a nge chia vialte kha an thlongh piak i kan nih dum i kan cim i kung hnih thung te kan zoh bantuk khin a rampi huap khin tikhin an tuah kho dih khuaruahhar ngai si. Le a ngeng zong kha hei ro ko hmanh seh law vate caah ti seh i kanmah le thinghlam bantuk zong kha an hlam duh lo. A hi tung ko hei um ko cu zong cu a ro ciami zong cu a ro ruangah khan thi nih a choihmi zong um ko la sanatein rungrul hi thlichia le mu totho bantuk si loin a tanglei a virhmi si caah khan thlichia nih a denmi cu a ngeng hna a kiak i a caan caan ah a va pur ko na te a purnak lei ah va nung kho ko. Rungrul nih a virh cangmi cu an nung kho ti lo. A ningpi bang phlung tiah tluk a si. Ṭih a nung taktak. Cucaah cun rungrul nih a eimi thingkung bantuk khan kannih zumtu zong hi kan rungrul a um ve. Kan rungrul a um ve caah cu rungrul nih cun thluachuah tampi a kan phih. Thluachuah tampi a kan dawnh. Thluachuah dawngtu si loin thluachuah dontu ah ai chuah. Thluachuah cotu ah i chuah loin thluachuah tu kha kan co ciami zong kha a ei viar lengmang tikah khan nang le kei zong tutan i kan cawn ciami, thazaang kan ngah ciami, kan rak cawn ṭhingmi siseh, kar na hlan ka hlan cuahmah tikah kan rungrul hi kan i ralring ve hau te la ti kha ca zong kan duh hna caah a si. Anṭam kan cin zongah khin nawn toih lawng kha a rak biapit lo. Ni zong nih a linh hau i ti zong kan toih a hau bantukin rungrul kha kan thahpiak ve hau. Pu tase kan ti la mu. Malaysia ka rak um lio zong ah hin Bawipa nih training fakpi pek a ka duh caah Malaysia ka phak bak in sal zuatnak ah khan kei ka phan. Nga nga a tlaimi hna sin si loin leithuannak ah ka phan i ka mit lawnglawng hi mit ban kai ben mah lo paoh cun kai huh dih. Kai huh dih, kai tuam dih. Ka tin hi kum khat dengmang chung ka tin ka nei lo. Zeiruang cu lei ka thuannak ah khan kan lei kha ni nih a linh, a tanglei nih a van linh tikah Malay cu a linh deuh tikah khan tisa lakah i cia peng bantuk khan um i ka ka tin a um lo. Zam ahcun thah a si. Mi thattu kha rian an fialmi um. Kan zam khawh nakhnga lo. Ma cucun um ah le lahkhah pek si lo. A kan pekmi ti le rawl te cu arti le ngataloh le facang lawng kha si. Kanmah te va kha kan cheih chawm, nga kha kan tlaih chawm. Mah ti khin rawl kha kan rak ei. Mah ti keimah bantuk hin an rak zuarmi kha ka sinah panga Laimi an hung phan. An hung phan i mah rianṭuannak ahcun ka ṭih cemmi cu rungrul sika khi si. Rungrul si kan van kai i kan hnar chung a lut i mah i kan paw hna van fak ahcun Panadol pakhat te lawng an chia i mah si nih damh lo ahcun thi si ko. Keimah ka um chungah minung pali an thi manh. Rungrul si an kahnak in khuttawl lo an ei sual ruangah pakhat, cun a rim nih khan a ṭhuat hna caah khan ti pahnihnak. Zeiruangah rungrul si ma tluk kan ṭih a nung na te kan ka ti si ahcun kan facang kha vui seh ti kan duh caah a si. Le kan ka i duhsah nawn kan ka i ṭih nawn kan ka cun kan bawipa nih chai in a kan cheih. Oli lung te khin mah khi khi chai si. Ka hawipa cu a ṭih tuk leithuan pa in chan a ka cheih sual la tiah khin motorcycle lukhu ai khuh. A mak tuk ve. Le zam ahcun thah, zam lo ahcun thih si ko. Le a donghnak cun, a dawinak chim ahcun nunnak pek in ka zam. Bawipa nih zamnak kutka ka on piak i nunnak pek in ka zam i ka zam khua ahcun kan lak viar hna la tiah ka ti i mitthli he maticun ka zam i ka thih si cun na ngaihchia la lo nunte ka kir khawh si ahcun kan lak viar hna la ka ti i Bawipa nih luatnak ka pek caah KL ka phanh in ka hawile vialte kha kai timhtuah kai timhtuah i ka va lak dih hna. Bawipa nih luatnak a rak kan pek. Mah lio ahcun kai harh cemmi cu til rawl nakin putasi ka kha si. Khi rungrul si ka kha si. Rungrul si kha kan van kah ciammah cu rungrul kha thi thluahmah i facang kha a ṭha thluahmah. A vui ṭha kho tuk. Le khave bantukin nang le kei zong hi Pathian nih hin theipar tampi Pathian nih thluachuah pek a kan duh. Cucu zeidah a si ti si ahcun hihi a si. Catlap number 108 kha ka nau zong nih a van kau khawh ahcun van kau lai, keimah nih ka in ka rak rel lai. Catlap number 108 ah ka chiahmi cu kei cu Abraham Pathian, Isak Pathian, Jakob Pathian ka si tiah pei a ti kha. Cu a sullam cu Pathian cu minung nih minung mi Pathian a si, a nungmi Pathian a si, mithi Pathian a si lo tinak a si tiah a ti. Cucu a theih tikah mi zapi cu cawnpiakmi hna kha an khuaruahhar. Mi zapi cu a cawnpiakmi hna kha khuaruahhar ee ti. Atu nang le kei cu Abraham Pathian, Isak Pathian, Jakob Pathian kan ti khawhnak lawng kha a za lo. Zeitiang dah Pathian Jesuh Khrih thawngin Pathian nih a kan zaangfah ti si ahcun zumhnak thawngin Abraham tefa kan si ve. Abraham kong cu Cathiang nih Abraham nih Pathian a zumh i cu zumhnak ruangah cu Pathian nih miding ah a cohlan. A ti bantuk khan nannih kong zongah hin a si. Cucaah cun Abraham tefa taktak cu zumhnak a ngeimi kha an si ti kha nan hngalh awk a si. Kannih zong Jesuh Khrih a zum vemi kan si caah a luan ciami BC 1500 lio atu he fonh ahcun 3700 le something mah lio i Abraham hi a tefa ah kan vai chuak kho. Zumhnak thawng a si. Abraham tefa a rak i chuakmi a pakhatnak cu Baibal ah kan hmuhmi cu a pakhatnak ka ti ahcun ka palh lai. Ah, catlap number 109 next kan zoh a si si ahcun ahodah a si ti si ahcun Zakia a si. Jesuh cu an inn ah a tlung i nihin ah hin nan inn ah khamhnak a phan, vun ka zul law zaangfah tein hi pa zong hi Abraham tefa a si ve. Next page kan zoh a si si ahcun Abraham hi zeitik ah dah chuak ti si ahcun BC 2000 hrawnghrang, 2000 over 2000 le 1500 karlak hrawnghrang a chuakmi si. Mah belte cu Zakia cu AD 33 hrawng a chuakmi si. An a hla tuk cang. Khua khat zong an si lo, bu khat zong an si lo, an chan zong ai tong lo. A thei zong an i thei bal lo. Asanate khi tluk ai hlatmi kha zumhnak thawngin pufa, tefa, pafa an i chuah. Cu ve bantuk nin 2020 sik kan van phan ve ko na te a luan ciami BC kum 2000 le kum 1500 karlak i Abraham kan pa kha Jesuh kan zumh ve thawngin a tefa kan vai chuah ve. Bawipa min thiang thang si ko seh. Cu ruangah cun nang le kei hi phundang chim ahcun Abraham tefa kan si ve. Zakia bantuk Abraham tefa kan si ve i next page kan zoh a si si ahcun Abraham kha Pathian nih tihin ti. Abraham hi Bawipa nih aa thawh i a chawnh. Na ram, na rualchan, na pa inn kha chuahtak hna law kan hmuhsak laimi ram ah kal tuah. Hi thil pathum hi na tuah a si ahcun a tanglei pariat tefa tampi kan pek lai, miphun nganpi ah na cang lai, nangmah cu thluachuah kan pek lai i na min kan thanter lai. Cucaah na min cu thluachuah peknak ah an hman lai. Nangmah thluachuah kan pek bantuk thluachuah ka pe ve, an ti hna lai. Chia an sertu kha chia ka ser ve hna lai. Vawleicung miphun vialte nih hin nangmah thluachuah kan pek bantuk hin thluachuah ka pe ve tiah an ka hal lai, tiah a ti. Abraham tefa kan si ve caah kannih zong Pathian biathli theih lengmang kan hau. Cun Pathian nih thluachuah phun riat hi a kan kamh ve. A cunglei pathum a chim hlan ah hin Abraham hi Pathian fa a si diam cang. Ka nolh lai, na ram na rualchan na innpa kha chuahtak law a ti hlan hin Abraham hi Pathian fa a si diam cang. A pa siasal a ser i siasal a zuarter lengmangmi kha a rak rem ti lo. A nungmi Pathian fa kha hi a chawnh hlan ah khin Pathian fa sinak a rak nei cang nain Pathian nih thluachuah pek kha a van duh tikah na umnak hmun ah hin thluachuah kan pe la lo. Cucaah cun na ram na tlaihchan tukmi na chuah tak lai, na rualchan hi na chuah tak lai i na inn pa na inn kha na pa inn kha na chuah tak bak lai tiah Pathian nih bia a ruah. Cucaah cun khamhnak cu a vel thong kan co, Sihmanhsehlaw kamhmi thluachuahnak cu kanmah zong nih a biathli kan thei ṭhan a hau i a nawl kan zulh a hau. Cu lawnglawng ah khan thluachuahnak a pariat kha kan co ve lai. Caan tampi cu Abraham tefa kan si a thluachuah kha co viar colh kan i tim, kan co colh la lo. Ah mino pawl kan hal tuah hna lai. Thangpin ka leh u. Abraham hi Pathian nih pazeizat dah a fial ti seh pathum a fial i a zul dih maw? Thangpin ka leh tuah a zul dih maw? A zul dih. Kan nu le vialte an zul dih maw? A zul dih maw? Kan pale vialte nan oai din tuk. Abraham nih a zul dih maw? Kan zate Abraham nih a zulh dih maw? A zulh dih nai sai lo. Zeidah a zulh lo ti si ahcun a pahnihnak a rualchan kha Lot a si i Pathian nih kalpi tiah a ti lo, a kalpi. Cucu thluachuah a hmuh colhnak hnga ding caah dawntu a rungrul si. Cu ruangah nang le kei zong hi Abraham tefa kan si ve caah a pakhatnak bik ah Abraham nih a rak tuahmi cheuhra cheukhat kha kan pek bak ve hau. Abraham kha Pathian nih peknak kong a cawnpiak peng caah a hlan ahcun kan fale hi piangthar hna seh ti cu kan duh, camping kan kaiter, crusade kan kaiter, asanate evangelist van vak ve seh, missionary van kal ve seh ti cu nu le pa nih kan siang hoi lo. Abraham cu salo a fapa bak kha tlang ah a kaipi i Pathian pek bak ah khan ai thawh. Kannih cu Pathian lei kal a duhmi kan fale ko ko kha na lam ning na kal sual cang hi kan ti hna. Bible study a tuahmi tu hna kha thapek loin va kal ve ti tu si loin khaka ka rup ah va kal ve lai ci na tlau ve sual la kan ti hna. Abraham tefa kan si si ahcun thlarau kan mit kha a au ve hau. Cucaah cun nang le kei nih hin Pathian fa kan si hnuah Pathian aw kan theihmi a tlawm tuk. Baibal lawng kan rel i Baibal nawl zong kha kan zulh lo a si si ahcun Pathian bia cu kan theih ko la, cucu na si te la, khakha na si te la tiah Pathian nih timhpiakmi kan nei ko hmanh sehlaw kan co la lo. Van ka zul law khamhnak kan co khawh nakhnga Pathian nih a zohmi cu kan zia si lo, kan tuahsernak si lo, kan lungput si lo, kan i peknak si lo. Pa Pathian nih a zohmi cu pakhat lawnglawng a si. Cucu a fapa neihchun a zia le a tuahsernak le a lungput zoh in Pathian thinlung ah zumhnak thawngin khamhmi fa kan si. Cucu velngeihnak thluachuah a si. Khamhnak. Sihmanhsehlaw kamhmi ruah ah vancung pennak nunchung vancung pennak kan co khawhnak chungkhar vanram kan ser khawhnak hnga Pathian nih a zohmi cu Jesuh a zoh ti lo. Zumtu nang le kei nun bak kha kan zoh. Kan lungput a zoh, kan i pek ning a zoh, kan phone deh a zoh, kan i chawnh le chawnh lo a zoh, cheuhra cheukhat kan pek le pek lo a zoh, rawl kan ulh le ulh lo a zoh, Bible kan rel le rel lo a zoh, nuar kan thawng le thawng lo a zoh bak. Ai si le si lo a zoh bak, misual ngaithiam a ngaithiam lo a zoh bak, nun thianghlim a thianghlim lo a zoh bak. Jesuh kha a zoh ti lo, khamhnak ruah a si ti lo. Biakam thar in chim ahcun duhdim duhdimnak nun, lungsi nangamnak nun, Timote bia in chim ahcun zei midang caah zohchun awk tlak nun. Matthai Mark Luke chung kan chim a si ahcun an le zakhat tiang a tlaimi nun. Kan van nawlh rih a si ahcun lungpi cung i inn a sami nun. Kan van chim ṭhan a si ahcun Thiang Thlarau ṭhawnnak a khamhmi nun. Efesa chim ahcun Bawipa a lawmhtertu nun. Efesa ngan paruk chim ahcun nu le pa a ṭihzahmi nun. Mary nun zoh ahcun virgin mi nun. Kha vialte kha kamhmi Pathian timhpiakmi Pathian nih thluachuah kan pek lai a kan timi lawngte an si i Piangthar chia mikhir nih an co la lo. Mi huat a pangmi, nuar a tammi, mah lungkhan lo paoh ah nuarmi, mino zong nuarmi nan tam tuk tawn caw khuachel ahcun. Kha pawl nih an co la lo, khamhnak si lo. Vawlei nun chung midang caah cawhnuk bantuk nun, midang caah khuaitazu bantuk nun, Khrihfabu caah thluachuah phurtu hmete ah, chungkhar caah thluachuah phurtu hmete, meeting tuah tik zongah hlam bakmi piangthar, tette khan tik zongah an i ngaih tukmi tette khangtu sinak tiang cu kan zia le kan lungput kha Pathian nih a zoh bak. Bawipa vel a za ko ti khan a ngah ti lo. A ngah ti lo. Mah nan lungsau te mi ngaithiam u, i sum u, i in u, i zuam u timi paohpaoh khi zei ruangah kammi thluachuah kan co khawhnak hnga ding caah a si. Biakam hlun in chim ahcun a thuk bikmi mihnak horkuang chung kan phak zongah hnangam te um khawhmi nun. Habakuk bantuk in zeitik paoh ah ai lawmmi nun. Nin a zumtu zoh ko si crusade lawng kan lawm cu. Zeitik paoh kan lawm kho lo cu. Khuachel ah phone i kan tlaih cu khuachel ah phone i kan tlaih huam bak lo. Kha pawl zia kha piangthar kan si hoi cu. Duh tik paoh ah thatho ngai duh lo caan ah cu it diam. Kha pawl kha mi piangthar kan si ve ko la. Hell tlaknak si lo. Sanate kan nun mang Bawipa sunparnak a lang kho la lo. Tiva kam ah a khomi thingkung, a caan hmaan te the tlaimi, pek nun a rat ah pek nun bak tlai colh. Ngaihthiam nun a rat ah ngaihthiam nun a tlai colh. Thlacam herh ah thlacam nun bak tlai colh. Kha bantuk kha piangthar kan si kho na maw si kho hlah. Lungsau caan ah dawh kan kut a zuang cu. Pup caan ah dawh TV kan deh cu. A bing talen kan tlai dih cu. David kan i tahchunnak Goliath ah kan i chuah cu. Tahchunhnak ṭhaṭha kan lim cang natein David a lungput le a ziaza le a tukhalnak kha kan i tahchunh kho ti lo. A theipar lawng kha kan i tahchunh tikah Pathian nih Abraham tefa cu a kan siter cang i a bia kha atu tan ah Pathian nih Abraham a chawnh vui thum a chawnh bantukin pathum a chawnh a kan chawnh ve ko natein khi pariat khi an co ve sual la lo tiah kan phan i cucaah kan rungrul hi zeidah a si hnga? Hi Abraham ca a rungrul cu hihi si. Abraham ca a rungrul cu Lot a si. Lot ai hruai i zeitindah ai hruai? Nek nei in a hruai lo. Zir nawn in a hruai lo. Ruahnak ṭhalo in a hruai lo. Dawtnak he bak a hruai. Zeiruangah a tupa si caah khan Pathian hi vialte phun riat a ka kamhmi co ve seh. A ngakchia lio te ka kawhmi si caah i hruai ve ko ning. Bawipa nih cun a ka theihthiam ko la tiah ai ruah i dawtnak tein ai hruaimi kha Pathian nih a duh lo. Dawtnak i kan tuahmi paohpaoh Pathian nih a duh lo. Dawtnak i kan ti lai lei kan zuan hnawh. Dawtnak kan ti nulva kha i pum duh hlah kan ti. Dawtnak kan ti Dawtnak kan tlangtar paohpaoh Pathian nih a lawmh lo ti kha kan pemh ti lo. Dawtnak tham cu misual damiah hmanh nih a nupi a dawt ve le pei damiah a va ṭuan ko cu. Vate zong an i dawt ko cu. Saram zong an i daw viar. Zu kan din lio ah kan i hngak viar i an van phanh ah pet hnih cio. Kuak kan zu i kan i chang dih ka ka dawtnak si ve ko cu. Nehena pa le fa, nu le fa, u le nau, zu a ning timi family kan tam ngai cang si. Phe ai ka timi family, pum lo ah zei a puai ti lo barbecue ai rawi inn ah hi ha a tuahmi family kan tampi cu. Kan tam tuk. Khakha hell tlaknak salo na tein thluachuah kan sung viar lai. Samson cu Pathian fa a si sanate Pathian nih a zia a zoh. A rungrul kha a thah kho lo. A rungrul cu Delilah kha si. Cucaah nang le kei zong Abraham tefa kan si ve caah hin Lot he kan kal chung paoh cu kan rungrul kan thah lo chung paoh cu thluachuah kan co la lo. Lot he a kal tikah hin Camai 117 kan zoh a si si ahcun 117 ahcun cu tlang ram ah khan riahhmun pakhat hnu pakhat a van thawn chin lengmang i na kerh tiang a phan ee ti. Next ah kan zoh ṭhan lai. Cucaah a far ka si tiah a ti hna i a ka ti hna lai i Nangmah thawngin an ka nun lai i ka ca harnak zeihmanh a um la lo tiah a ti. A nupi kha ka far a si tiah lih a va chim i mah zawn lawng ai ruat i lih zong a chim chih. Pathian aw theih, Pathian fa, mi lih chim. Pathian aw a theih, Pathian fa, mah zawn lawng ai ruatmi. Zumtu kan tam tuk. Zeiruang dah lih a chim? Zeiruang ah dah amah zawn lawng ai ruat? Lot he a kal caah mi lih chim piangthar. Bawipa aw theih ṭung, mi lih chim ṭung. Mah ruangah Pathian aw ka theih a timi paohpaoh zong kha an dingfel dinak si lo, mi lih chim ṭung i bak ka si ko. Bible umtu ning ṭha te u le nau hna zoh ṭi hna usih mu. Cun ram khat hnu ram khat kha a vaivuan i zei ruang dah a vaivuan ti si ahcun an ram ah mangṭam a tlung. Nihin ah hin thlarau mangṭam a tlung ve cu, dingfelnak manṭam a tlung ve cu. Tangka cu tor kan nei cu, thilpuan ṭhaṭha kan nei cu, hrokhrawlnak, zirngeihnak, thathutnak, nuamh duhnak lawng te kha kan rum chin lengmang i dinfelnak, lihchim lonak, mah zawn lawng ruat lonak vialte kha mangṭam a tlung cuahmah. Ram kha mangṭam a tlun caah ai ṭhial lengmang, ai ṭhial lengmang i ai ṭhial lengmang nate mangṭam a luat lo. Ram kha ai thlen lengmang natein mangṭam a luat lo. Ram kha ai thawn lengmang nate mangṭam a luat lo. Mangṭam lakah ai zimi an mithmai cu nan theih ko. An pawṭam lai, an mithmai a bi lai. Mi an hmuhmi paohpaoh a ka bawm kho hnga maw ti lawng mit au khin. Sinate Pathian fa a si cang. Pathian fa lawng hmanh si lo, Pathian i biathli a ruah cang natein zei ruang dah mangṭam ah ai zi ti si ahcun a rungrul nih a ei cuahmah cang caah. A rungrul nih a ei cuahmah cang i ram ai thleng lengmang, ram ai ṭhial lengmang natein a luat maw? A luat nai sai lo. Luatnak timi hi dawtmi thil i thlen lengmang, sampung i thlen lengmang, bu chuah lengmang, inn i ṭhial lengmang, state dang zong i ṭhial lengmang le meh zong i thlen lengmang khi thlennak si lo. Na rungrul na thah hlan chung lo paoh cu na thil zong i thlen ko, thil thlen kha nun thlen si lo. Na aw chuah zong kha thlen ko, thinlung thlen lo cun nun thlen si hlei lo. Inn thingpi kan cawk te ko si, inn thar ah kan let, kha zong kha nun thlen si lo. Kan lawt kan rungrul cu zeidah a si? Zukhmawm vialte hi kan lawt le kan rungrul si. Dinei vialte hi kan rungrul lawngte an si. Mi kan huatmi zong hi kan rungrul lawngte an si. Mi kan ngaihthiam khawh lomi zong hi kan rungrul lawngte an si. Thil dawh eih ko bu hin mah bantuk nun ah khan tap khawh si. Mah lawng hlah, tuchun ah ka thinlung ah a um ngaimi le keimah ca zong siseh, kan zate ca zong siseh, online ngaimi ca zong siseh, kanmah Laimi lakah rungrul ah mu rungrul chia cem ah ka chiahmi cu tangka duh hi si. Tangka hi kan rungrul ngan bik ah ka ruah. Mah hi ka van dih ta lai. Next page kan zoh a si si ahcun Abraham kha a nu Sarah ruangah khan Pharaoh Pharaoh family nih khan chuak cang u nanmah ruangah kan zaw an ti. Joseph cu a kalnak kip ah thluachuah a phur. Abraham cu Pathian aw a theih ve ko nate Joseph bantukin a kalnak kip ah lih a phur. Mangṭam a phur. A phaknak kip ah zeidah a phur i zawtnak a phur. Khrihfabu caah a zawt zawtnak a phurtu na si maw? Denmark ah Pathian nih an phakter tikah hin zeidah na van phurh ve hna? Na family caah hin zeidah na phurh ve? Khaini maw na van phurh? Kuva maw na van phurh? Zu dah na van rawt? Chungkhar ah thlacam zong phurh lo, Baibal rel zong phurh lo. Hrawkhrol le lih lawng te phurh hi nai rianh ko rih la maw? Na lot he na kal chung paoh cu na rian cu lih. Kan lot he kan kal chung paoh cu a pahnihnak ah kan thil kan i thlen zongah khan nunnak i thlen lomi zumtu. Kan lot he kan kal chung paoh cu sui hmanh tuah ko, ca hmanh thiam ko, lot he a kalmi thotho kan si lai. Hell tlaknak si lo, vawlei ah zeihmanh midang ca zong a thlum almi kan si kho la lo. A pathumnak ah lih na chim lai, eh, sorry, lih na chim. Mah zawn lawng ruat. Mah lawng si lo. Chungkhar ca zawtnak phurtu, va le chung ca zawtnak phurtu, nupi le chung ca zawtnak phurtu, chungkhar ca zawtnak phurtu, peng le tlang ca zawtnak phurtu, Khrihfabu cang zong ah rungrul. Rungrul. Rungrul hi chikhat lo pi ahcun kan tlu la lo na te a donghnak ahcun zeidah cang te la kan van peh te la mu. Chungkhar ah zawtnak a phurh. Zoh hmanh u law hi Denmark, Australia le USA te hna kika kip ah kan hung phanh tikah hin a cozah hmanh nih khin thleidannak pakhat hmanh kan nei lo. Nan nih peng le tlang ka khan va um ka khan va dir u, nan nih sizung ka khan va kai u a kan ti bak lo. Nan nih nan khua cu mu ca thiam lomi nan si le ka te in siang nan kai la kan ti lo. Nan nih cu lai le nan sifak tuk le aw hi inn te hi nan nih cu nan inn siseh aw lam te hi a ki te lawng nan zawh lai i a chung bak ah nan zawh la lo ti zong kan ti lo. An sizung vialte kan kaiter dih, ca kan thiam lo ca kan cawnter dih. An motor khi an motor cawkmi tluk kha cawk khawh ve na. An umnak inn kip ah atu zong hi mirang kut si ko hi. Cutin cu Pathian nih anmah a cozah hmang a van kan khur awnh ciam ah thleidannak ngei lo in a kan dawt i mah kan van phan hnu ah zei peng le tlang khua le ram cathiam le thiam lo rum le rum lo thil a hngal kho le hngal kho lo Kan i ṭhen ciammam i kan i sawhchih ciammam i bu hna kan chuah pengmi hi Pathian mithmai cu um rih seh, a cozah mithmai nan khap maw kan khap maw? Mah hmanh cu um rih seh law nu le va kan i el i Pathian fa kan vai ti rih. Amah nih khur omhmi kar ah khan kan ṭhang i Pathian nih an thla kha kanmah khur omhnak ding caah a van kan hmanpiak lio ah Pathian dawtnak mak hngal lo atu bantuk budit nan si maw timi miphun hna nih a piangtharmi nu le va kha tlangtlak a haumi ah kan i chuah. Lung hi a fak tuk. Motor kan i cit, ai pum bal lomi Pathian ti zong hngal lomi cheuhra cheukhat ai hlat tuk cang. Cu hna nih cu brick test a kan tuah i kan mi i ai pummi tu kha thong ah a kan hruai. Ai pummi tu nih khan ai pum lomi tu kha dinfelnak ah hruai si loin kannih Laimi tu kha brick test kan ngah cuahmah cang tu hi. Sianginn zong ah kan fale an hrokhrawl chin ah a thli te vepin an tong, siang an hrokhrawl, phone an va deh, nungak an va nei, tlangval an va nei tikah a piangthar lomi sayate nih khan a kan tlangtlak i caan ha kan kuat. Zohhmanh, rungrul nih a kan eimi hi kan ei kan ei a kan ti la lo i kan lang cuahmah cang hi. Dawtnak tein pei ka tuah cu dawtnak kan tlangtar peng hau si mu. Cu ruangah cun nihin nang le kei zong Abraham tefa kan si ve caah khan Lot tlaihchannak hi kan nei ve. Tlaihchannak hi kan nei ve. Kan tlaihchan cung paoh cu kan tlau thluahmah ko. Tlau thluahmah ko. Chungkhar ah rungrul a chiahmi pawl nulepa hna kan tor cu. Hoi pakhat cu mu a thi nih a car dih cang i boksil sizung ah kan i tong mirang si. A nu nih a dawt tuk i mah cucu nitlang a topi nitlang a topi nak ah cun kei zong ka va to ve. Hei zeitin Na dam deuh maw? Zeitin hlah na zawtnak si tiah ka van hal. Mirang si. Kei hi ka kal zong ṭhi cang, ka thin zong ṭhi cang ti. Cun nitlang a to pa cun si ai rawn ko cu. Si ai rawn i a pahnih nai rawn a nu nih khan phone deh pa a ṭhut hnawh. Si ai rawn mi kha dam seh ti ai rawt natein a nu nih a pawng ah khan beer he kuak he sak a chiah piak. Zeihme santlai ai ci ko mi cu ai rawnh pah a zuk pah a sullam kha tuak hmanh u mu. Thluachuah hmuh kan duh ko natein kan thlah hlei lomi hi zei sullam dah a si hnga? Kan i pum ṭung kan ngol hlei lomi sualnak hi zei sullam dah a si hnga? Pathian bia cu kan i theih ṭung, sualnak kha kan tuah peng ṭung zei sullam dah a si hnga? Kan thiammi a tampi ko natein dawh thlarau ah kan hrut tikah khin si kho lo cu. Thiammi hrut hi kan tam tuk le van chim pah hau cu. An vai thawh i Abraham cu an ti cu a sual a palh i a lih a va chim zongah khan a nupi kha ka far a ti zongah khan Bawipa nih Faro te innchungkhar ah a van zawtter ciammam i Hallelujah an ti cu kei ka duh lo. Pathian fa si ahcun Joseph bantukin a piangthar bak lomi inn phak zongah thluachuah lutpi ding. Thongtlak zongah thluachuah lutpi ding. Sal rianṭuannak kan phak zong thluachuah lutpi ding. Sal rianṭuannak ka rak ṭuan lio ah hin Baibal ka rak rel ka rel cuahmah ka bawipa nih na hmaika i ka Pathian ka chiam na hmu lo maw tiah phung tiah ka ṭawṭawk a ka chuih i ka Baibal he keimah he kai hlawnh. Anih milem a chiahmi kha a rak sunsak tuk ko. Khatlei kai hoih i Baibal ka rel thla ka cam ṭhiamṭhiam. Khatlei kai hoih zong ah cun ai rem ai rem e phuk ka ngakchia mah bantuk chui kha ka tong bal lo. Vanlei ka zoh lo nain ka mitmu chungah arfi tam tuk a cuang. Sal van ti van thongh ve cu ka duh tuk na tein ti. Bawipa nih na ral kha na dawt la timi kai tlaih bak i kum khat a rau lo. Cycle pakhat a ka cawkpiak ngaihthiam a ka hal. Supervisor ah a ka chiah. Nan kan zoh kan zoh ah na fel tuk le na zam te ko la dah kan ti a ka ti. A zam sul a ti cu a phang fawn. Thluachuah kha luhpi kai tim cu. Next kan zoh a si si ahcun a tawinak ka van chim lai. Cu tikah Faro le Abraham cu mi kha a auhter hna i Na nupi a simi hi ziah kan nu na ti lo kan inn ah um ti hlah chuak a ṭhawl. Ngai hmanh u, a piangthar lomi nih a piangtharmi kha a ṭhawl. Zeiruangah? A piangthar lomi nih lih a duh lo i a piangtharmi nih a lih peng caah. Acozah hi a piangthar lomi an tampi natein acozah hlen ai tim pengmi mi piangthar kan tor ko lo maw? Caan hi cu van peh thluahmah a si lo cu hi pawl hi dawh van nolh thluahmah ka duh ko cu. Sinatein Pathian bia cu pakhat te zong hi nun thlen khawh tu a si caah khin ṭha tein kan ngai hna lai. Ṭhawl bak ko. Atu ah ram thumnak kan phak ah rian i ṭhawlmi kan tong, sianginn ṭhawlmi kan tong, inn le pa zong a duh ti lo i ṭhial tak ṭhial takmi zong kan tam ngai cang. Ṭhutden zong ah a ṭhu ṭi pengmi kha a pawng ah ka ṭhu huam ti lo tiah a hmai le ṭhu tawnmi hnu ah va ṭhu thuai te. Ṭhawl dan hi a phunphun um cu. Phone ai chawn pengmi zong kha i chawn duh ti lo. Ca ai kua pengmi i kuat duh ti lo. Friend add le zong ah kha rak block diam. Kha pawl zong kha ṭhawl pakhat si ve. Hi bantuk hi mi piangthar nun ko ko a tam ko lo maw? Cheukhat kan fale lo cu free an duh tuk le an sualnak kan hmuh hna thli te an tuahmi kan theih pah hna tikah van nungak zawzawk va nei zawzawk tlangval nei zawzawk i inn dang chuah colh lawng te khi an hi thi thak hoi. Anmah tein an i ṭhawl. Mi nih ṭhawlmi he mah tein zam a duhmi he zei ruangah Pathian fa kan si hnuah kan lawt he kan kal ah cu ka khasa ko. Lungput ṭhalo hi lawt. Kan lawt. Pathian fial lomi ṭuanmi paoh hi Lot. Pathian nih Lot ka kalpi ta lo. Pathian nih fialmi hmanh kan tuah lo. Pathian nih fial lomi tuah kan fel. Satan nih crusade a tuah bal lo nate Satan nawl cu kan ngai bak. Ministry nih an tuah, Khrihfabu nih an tuah, mino nih an tuah, Sunday school nih kan tuah. Kan tuah ko bu ah Pathian nawl hi ngeih hi kan i harh chin lengmang i Satan crusade zong um bal lo. Satan biakinn zong tu hi cu kar hrawnghrang cu um lo, USA cu um an ti mu. Cawnpiak hau bak loin a nawl kan zulmi cu khuachia. Pathian fial lomi kan tuahmi vialte hi kan lot si ti kha hngal hna usih law. Next kan zoh si si ahcun catlap number 121 kan zoh a si si ahcun cucaah Abraham satir cawngtu hna le Lot satir cawngtu hna kha an si ti. An si ti. Piangthar ai simi kan tam ngai hi aw. Piangthar ai si lo ai simi kan tam ngai. Ki dawh nawn nih ai simi he online he ai simi he cakuat he ai simi he mitsir in ai simi he ka bak in ai simi he kheng teng in ai simi he motor pit hnawhnak in ai simi he Piangthar kan si ko natein Khrihfabu chung zong zei ruang dah siknak hi a chuak lengmang tawn. Kan rungrul nih a kan ei caah kan celh lo i kan i si cang. Cu ruangah cun thluachuah kan co khawh lonak a si. A donghnak next kan zoh a si ahcun an i sik tuk cang caah a donghnak ah cun ṭhennak kha a chuak i ṭhennak ṭha he ṭha lo he ka van langhter lai. A pakhatnak ah cun nu le va i ṭhennak, u le nau i ṭhennak, hawi le kawm i ṭhennak, lai lei zong chawnh duh ti lonak, member khat bak si 20 hawi bak si ko na te i chawn duh ti lonak hna hi Lot lungput kan nei caah a si. Cu ruangah kan chim lengmang mi cu vawlei nun lio vancung pennak co selaw ṭhennak a um la lo kan timi cu si. Pathian cu a ṭhenmi hna a fonhtu si. Lot cu a um cuahmahmi ṭhentu si ve. Kan luh kan chuahnak ah remnak a sertu maw kan si ṭhentertu dah kan si timi kha kan i check ve a hau. Okay. Abraham cu a lung a hung fim ciammam i zei ruangah dah lih ka chim i ṭhawl ka tong i mah zawn lawng hi kai ruat i mangtam lakah kai zi i cun zei ruangah dah siknak tiang kan chuah timi kha an tong cio le ka tong ve mi si tiah ai phisin lo. Zeiti a khup ai bil i Bawipa hi ka tawn hi zei ruangah dah a si tiah thla a cam tikah Pathian nih fim a chimhmi cu Lot hi kalpi dingah kan chimhmi a si maw si lo ti kha ṭha te ruat tuah a ti. A van ruat ṭhan tikah Lot kai ṭhen bak cang la a ti biakhiahnak a nei. Biakhiahnak a neihmi kha tihin a tuah. Lot hi orhlei a kal ahcun kehlei ka kal bak la. Kehlei a kal ahcun orhlei ka kal ve la. Lot hi ka ṭhen piak a ti lo. Lot hi amah tein ai sawmmi si caah Pathian rian ah a chiah lo. Amah te thlah kha amah rian ah ai ruah. Kan fian khawh hna Bawipa thluachuah kan pe piak ko seh. Na Lot hi mi huatnak hi mi zirnaihnak mi hna chuahnak mi remlonak vialte hi nangmah tein ai lakmi si caah Pathian rinh hlah nangmah tein ngaihthiam Pathian sinah hal law mi sin zong va hal cang. Pathian rian ai dang. Abraham tefa kan si ahcun Pathian rian kha hngalh ve ding, kan rian kha hngalh ve ding. Kan i sisol law thi a thinlung ah rian ṭuan law rak ka ṭhen piak law asilole zawtter law keimah tu lan ning kan ti lai. Abraham cu thla cam i Abraham ciammam ka uar tuknak cu zeidah a si? Bawipa sinah thla cam i Lot a mawchiat lomi te hi si. Amah le mah tu kha ai mawchiat. Thlarau mi fa taktak nih cun midang mawhchiat hmasat ding si lo. Kanmah le kanmah kan sual tu kha ai hmu hmasat peng ding kan si. Cucu Thiang Thlarau rianṭuannak. Thur Thlarau rianṭuannak cu mi sual hmuhter khi si ve. Thla a cam a cam i Bawipa nih a van bawmh i a biakhiahnak chungah thlaw a van chuah tikah then lai hi a ngamh bak ve lo. Zeiruangah amah nih a sawmmi a si bu ah amah nih i then than si ti cu mipi mi patling pi mu. He i siter ve cio law an nih chan lio ah hin nangmah le keimah te khuatlawng bantuk si lo bek pakhat van na lak motor to van on cawl khi si lo motor um lo satil he sal le he a run run bak in a thla thla bak in van i tim ciammam ke bak in vawlei khut lakah khualtlawng si cu ti zong i phurh riah caw zong i phurh cucu do Abraham nih lamlai bak ah i ṭhen si a ti cu. Zeiruangah Lot he a kal chung paoh cu Lot he an i kawm peng i a lungre thei zong ah Lot hong ta ti. Cun bawmh a hau zongah ka tupa hong ta ti. Pathian komh ti lo in Lot tu kha a komh peng i caan caan ah cun mu kan Lot nih hin kan umhar a kan phenter tuk le kan kem le kan movie zoh le kan hoi le kom le kan Lot simi support te hna nih a kan thlim le Pathian tu kha hnu kan chit le then zong kha kan duh ti lo tan yo sin kan nei le a donghnak ah cun kan Lot kan Delilah sinah Samson bantuk kan thih zong a poi lo ti tiang atu kan ngamh thluahmah cang. Ani Abraham cu Samson bantuk si lo. A dawt tuk ve ko nain zeikhom si zong ah ka van chim tikah ka thong sual hnga maw a cen a zia pe chuak hi lamlai ah maw mati vaivuan ding ah na ka kawh khoi steel cawngtu lawng hlah nangmah le keimah seh kan i thua ve ko wrestling i pai si lai pai in phom si boxing in ti a fawi te Asinatein a biakhiahnak kha Bawipa ai lawm tuk caah Lot nakin Pathian dawt deuh a van timh cang caah Bawipa nih a bawmh. A zanh tukmi kha zeidah a lawh te hnga ti a van chim pah cuahmah khan Lot cu zeiti? Aw a van ti i Abraham nih ai thawhmi cu zei ram dah nai thim la ti. Tliu bak in a tliumi Sodom le Gomorrah a lar tuk lio kha si kaw. Lot hi ṭhen a ka harh tuk la ti ai ruah lio ah khan Lot nih cu zei ti la? Ziah tuan te na ka chim lo, mah ruang hi maw na ka kawh ti lai? Ai harh tuk rua la a timi kha ai olh tuk. Siseh siseh pupu ka kal la mu. Pupu ka kal la. Kai lawm tuk. Mangṭam lakah lih zong kan chim pah hoi. Ticun kan vaivuan hoi. Atu cu ka saduhthah tling cia a tling cang ti. Lot cu tisa duhnak a khatmi a si caah Pathian fa cu si ko tisa duhnak a khatmi si caah ai olh tuk ning hi 1 2 3 an tli colh. Na lot hi a ram te um ve ko. Thlah ve cang. Na ram te ah kal ve cang. Na zu kha Pathian nih an lakpiak la lo. Na khaini kha Pathian nih an lakpiak la lo. Nangmah i na lakmi kha nangmah nih na thlah hau. Mi huannak kha Pathian nih an pekmi si lo, nangmah te na lak caah khan nangmah nih khan na thlah ve hau. Zei Thiang Thlarau sawm ve nak in. Zu kai phiat khawhnak hnga, cu kai phiat khawhnak thla ka campiak ti hi a ngaingai ti ahcun mu thlarau fim lo bia si. Pathian rian si lo. Camhai 125 kan zoh lai. Nanmah lam nanmah i hlen hlah u, ahohmanh nih Pathian cu nan deh kho lo. Camhai 125. Nanmah le nanmah ahohmanh i hlen hlah u ti. Abraham nih Pathian hlen kha ti. A hleng kho bak lo, a tuhmi a zun. Lot he a kal chung paoh cu thluachuah pariat maw a co, asiloah harnak pariat dah a co? Harnak pariat tu kha co. Pathian biathli theih hi thluachuah hmuhnak hram si rih lo. A nawl kan zulh i kan dawt ve lawngah thluachuah ai sem lai. Pathian biathli zarkhat chung na theih ah i lunghmuih tuk rih hlah. Pathian i lunghmuih lakin a nawl kha van ngai ve ta. Mah lunghmuih tiang mah lunghmuihnak tiang lawng Pathian biak rai si lo. Kan biakmi Pathian lunghmuih lakin kan lanh a hau. Mah lunghmuihnak tiang lawng Pathian thangthat ding si lo. Mah lunghmuihnak tiang lawng music tum ding si lo. Mah lunghmuihnak tiang lawng thlacam ding si lo. Mah i lunghmuihnak tiang lawng i dawt ding si lo. Mah i lunghmuihnak tiang lawng i pek ding si lo. A kan hmutu, kan tuhni bantuk a kan zunter lengmangtu, a mitmu ah kan cawl i zeizong vialte a thei dihtu Pathian lunghmuih lakin hmai ah a thuk deuhnak ah kan kal hau. Kan tuhmi vialte kan zun dih ṭhan te lai. Kha 127 kan zoh a si si ahcun Camhai number 127 ahcun tin ti Lot ai ṭhial hnu ah Bawipa nih Abraham cu aa thawh i na umnak hmun khan nichuah nitlak lei thlanglei canglei vialte cuan tuah hna. Na hmuhmi ram vialte kha nangmah le nangmah le na tefa kan pek hna lai zungzal in nangmah ta a si la ti Bawipa mi thiang thang si ko seh. Lot he an i ṭhen hnu lawnglawng ah Pathian nih thluachuah bia a ruah ṭhan. Lot he an kal chung paoh cu harsatnak Pathian nih bia a ruah. Lot he an i ṭhen hnu ah cu thluachuah bia a ruah. Cu ruangah cun na lawt ka lawt nih hin thluachuah bia a dawt. Lot he Lot ai ṭhial hnu ah a ti caah nang le kei zong kan lawt kan thlah hnu lawnglawng ah Pathian nih a kan chiahpiakmi thluachuahnak a um ve tinak si. Lot kha amah nih cun na duhmi i thim a ti natein Pathian a dawt ve cang caah Pathian a dawt deuh caah i thim a timi kha Pathian nih a tuhmi a zuntermi cu atu cu Abraham tu kha i thim ti tu a nei ti lo caah a Pathian tu nih amah kha i thim ve ti cang. Cu ruangah Bawipa duhmi kan chim ahcun Pathian nih kan caah a ṭha bikmi a kan thimpiak lawng si loin techin fapar tiang nguhmi thluachuahnak hi pek a thiammi Pathian si. Chan thong khat tiang. Thim i palh ahcun chan li tiang. Mit au a dam cang cu. A hlan ah cu zei lih mit, hrokhrol mit, mangṭam mit, zawtnak mit kha a au. Atu cu a hmuhmi paoh kha a mit a dam cang i a mit a hmuhmi paohpaoh kha thluachuah an i chuah dih e ti. Mit au dam hi um cu. Rem lomi kan zoh hna cu ti kan ti zok. Ka tawnmi pakhat cu nu pakhat kha zei a kai i siapa zahan zan ka mang a chiat ning kha kan chim lengmang mi kha tu lawng ka pemh a ka ti caw. Ziah ka ti. Ka mang a chia tuk ka timi kha zeidang si lo. Zei ka va kainak ah ka huat tukmi nu kha ka hmuh sual le ka lawi diam ko mi cu. A mit a dam lo. Mit dam lo hi kan um ve cu. Pakhat zoh ah thial dam, pakhat zoh ah thial dam, thial diam, thial diam. Lot he a kalmi hna paohpaoh cu zeiti kan in ti hna la lo. Pathian nih nan tuahsernak a hngalh caah khan zeiti kan in ti hna lo zongah khan zakzum te khan nan um lai. Ningzak pang nawn bantuk, ralchia bantuk nan um peng la. Mit au a dam la lo. Pastor te nan ṭih la, zu a dingmi hna nan ngap ngai la. Kanmah bantuk mi huat a pangmi mi kong ceihmi tu khan nan hei uar ngang lai. Nan hei hlam ngang lai. Pathian rian ṭuantu hna cu kei ṭih nan ṭih la. Mit au dam lo cu a fak tuk. Biakinn chung zong hi mit au dam lo khawh a si. Saupi ka chim ah cu ṭha la lo. Pathian aw theih mi lihchim, Pathian aw theih zawtnak a chuahpitu, mi piangthar Pathian aw theih si ai si lengmang mi, Pathian aw theih ṭung mi piangthar zong si ṭung. Mi nih rem lomi. Ah. Kha 129 nambat 129 cun Pathian nih Abraham cu na nupi Sarai tiah na ko ti la lo Na min cu Sarah a si cang lai, a min cu Sarah a si cang lai. Amah cu thluachuah ka pek lai, fapa pakhat a hrin lai i amah cu thluachuah ka pek lai i miphun hna nu an si lai, tefa hna lakah siangpahrang zong an um lai, tiah a ti. Zohhmanh u, Abraham nih Lot a kal tak nung lawnglawng ah khan a nupi zong ai thlen ve. Hi ti kan chim tikah in pa pawl kan nu le sinah khan kan mit kha au tuk hlah usih aw. Nu zong kan si ah, pa zong kan si ah, ngakchia zong kan si ah, kannih vialte hi Abraham khan tahchunh kan si. Nu ah tahchunh duhmi cu Khrihfabu, nu ah tahchunh duhmi cu fa kan neihnak kan family. Family thlen kan duh maw kan zate? Khrihfabu i thlen kan duh maw? Nangmah i thlen hmasat. Na family na Sarah kha na Sarai kha Sarah ah thlen na duh i Khrihfabu Sarai a simi kha Sarah ah thlen kan duh ve a si si ahcun kannih Abraham tefa a simi hna nih kan lot kan kal tak ve hau. Zeiruangah thlarau fa kan neih khawh nakhnga. Family i thlen seh ti cu kan duh bak, Khrihfabu i thlen seh ti cu kan duh bak, lot lungput hloh kan duh lo. Lot zia kal tak kan duh lo. Nangmah nai thlen cun na family thlen cia si. Nangmah nai thlen cun Khrihfabu thlen cia si. Nang le kei kan i thlen ahcun Lairam ai thlen cuahmah cang tinak si. Hallelujah! Mah i thlen lo nupi thlen ai timmi va le pawl kir ṭhan tuah usih. Mah i thlen duh lo va le thlen ai timmi pawl kir ṭhan tuah usih. Mah i thlen duh lo fale thlen ai timmi nu le pa i thlen tuah usih. Mah i thlen duh lo kan hruaimi hna i thlen seh timi pawl i thlen viar hna usih hruaitu. Mah i thlen ṭung lo nu le pa i thlen seh a timi pawl i thlen ve hna usih Pathian sinah mino pawl. Kan rungrul cu tangka a si chih ka ti caah tangka te kha ka van langhter lai. Tangka duhnak hi ṭhatlonak phunkip chuahnak hram a si. Lot bak si hi aw. Lot nih Abraham kha ṭhatlonak a phunphun a chuahpi kha. Tangka duhnak hi ṭhatlonak a phunphun chuahnak hram a si. Pakhatnak. A pahnihnak ah mi a cheu cu tangka ngeih an duh tuk caah zumhnak kha an kaltak. Pahnihnak a hei ṭhat ve lo ning. A pathumnak ah ngaihchiatnak a phunphun kha an tong. Pathum. Timote kuatkhannak paruk pahra. Zapi zumtu cu kan rungrul kan lawt hi tangka a si. Ṭhatlonak a phunphun a chuak sual lai. Kan zumhnak a ṭhawn nakhnga, ngaihchiatnak a phunphun kan tong sual nakhnga lo tiah tangka kan kawl na tein kan kawlmi tangka tu nih khan ṭhatlonak a phunphun tu a kan phurh i zumhnak kha kaltak a kan fial i ngaihchiatnak a phunphun tu kha a kan phurh ve. Mirang caah cun tangka hi dawt hlah a ti. Tangka hi duh hlah a ti lo, tangka hi dawt hlah a ti. Don't love money. Tangka hi dawt hlah a ti. Tangka hi kan duh awk a si ko, sinate dawt ding si lo. Zei bantuk minung dah tangka a duh tukmi kan si i ṭhatlonak a phunphun kan cungah a tlung i zumhnak tiang a kal takmi le ngaihchiatnak a phunphun a tongmi kan si ti si ahcun zei rungrul in dah kan ei tangka nih cun a pakhatnak ah tangka a duh bakmi hna hi sifak lawng kan si lo. Mirum zong an si ve. Bawipa ram kauhnak ding caah Biakinn saknak ding caah, mino caah, Sunday school caah, Lailei caah, sifah retheimi hna caah, Pathian rianṭuantu supportnak ca zongah, thlarau tlau tlaihnak ca zongah, thlarau ṭhangphawhnak ca zongah, revival ca zongah, ministry ca zongah, peknak nun theih ko na bu i A siang lomi paohpaoh hi tangka rungrul nih a kan eimi zumtu kan si. Sifak zong nih kan siang lo, a rummi koko nih an siang lo. Peknak kan zoh tawn i zeitin rian a sinpi bakmi inn le lo ṭha a nei bakmi hna nih hlah maw an pek a tam cem rua kan ti tawn ah hin an rak si lo. Kannih lei zongah khin Centrelink e pah samsi kha te in thil thlen awk hmanh a nei lomi tu kha an cheuhra cheukhat lawng hmanh si loin an cheuhra cheu hnih cheu thum hna an pek i mino camping a si zongah bupi camping a si zongah crusade a si zongah mama chumhpiak le caan i pek le chaw i pek le thinlung i pek le mitthli ai pekmi paohpaoh hi zei pipa kan hei ruah lomi hna nu le pa le mino hna khi an rak si tawn. Bawipa tu nih sunparnak co ko seh. Phundang in chim ahcun Pathian ca i siannak nun, Bawipa ram kaunak ca siannak nun a neimi paohpaoh hi rungrul nih a ei lomi hna an si. Zei ruangah? Rungrul nih a ei khawh lonak van ah an khawng. Hate ngai. Rungrul nih ei khawh lonak an khawn. Kannih cu kan siang lo tuk, samsi kan khah tuk. Bawipa na cung ai lawm lo ahcun Baibal nih tin ti tangka kha ka kawlter hna lai i ka khawnter hna lai. An khawnmi lila zong kha an hman sual lai tiah khan keimah nih khan ka khawn ṭhawr vial lai i a caan zat tikah ka nawl a ngaimi hna sinah ka kuat diam la ti. Nu le pa hna, tangka lo hin cu si kho lo kan ti a si kho taktak lo. A si kho lomi a tam tuk. Asinain kan kawl cio la thi tiang felfai te rian kan ṭuan la zing kan tho la. A za maw a za lo duh tuk hlah u si. Tangka mit thi tuk hna hlah u si. A pahnihnak ah tangka nih rungrul, tangka rungrul zeitluk in dah a ṭhawng a cak ti si ahcun tangka hi kan kawl bak i kan suh bak i kan kawl tuknak ah hin pumh hi kan duh ti lo. Tangka ruah ahcun Monday to Friday te ko sih. Cheu cu Saturday tiang nan ṭuan. Asinatein tangka rungrul nih a kan ei ciammam i Lailei hmanh ah khan zarhkhat ah vui thum lo thlo pah bu tein pi le pu nih rak pumhpi mi kan si. Vawlei khut lakah khuang lawng rak tum si kitha pakhat te um ah hin a kuai sual la tiah thangpi min kan tum ngam lo a hri cat sual la tiah din tein tum si. Mah bu khan kan rak i pum nan rak i pum cio hna i ram cangkang tangka tamnak ram kan phak lei sang tu ah zarkhat ah vui khat te lawng i pumh hna hi rungrul nih a kan ei caah a si. Kei kai lawm tukmi cu tutan ah kan hnunglei na rat ah Bawipa nih thaw a kan chuah tuk i hi NCC ah mino pumhnak kan van thawk cang ee, Bible study kan tuah cang ee timi hi kai lawmnak a sannak bik ah ai tel ve. Bawipa lawnglawng nih sunparnak co ko seh. Rungrul pakhat a thi cang. Kannih lei zong khi Uber mawngh khi a tam ngai ko. Uber mawngh khin nan hmang ve maw thei hlah. Taxi bantuk mawngh sale zat pani ko ko khi a tam khun an ti. Atu bantuk in thawngtha chim hna a van sau deuh ah an tawza cang ti khin. Eh mah bantuk cu a thiah thiah ti lo ding. Atu lio ko ko pe van mawngh usalaw customer kan nei la cu ti kha sale. Kan pum a umnak ah khin kan lung a umnak kan pum mi van i ṭhial seh law biakinn a tangmi an tlawm te lai. Tangka kan duh tuknak ah hin zoh hmanh u, online zong ah khin thaizing ah zeidah lap ka thlah la aw ti lawng an tuak cang. Zei khi dah tazoh ka song lai i zeitindah kai titer lai i mipi thinlung ka lak lai i cun online khin zeitindah tangka khi payment ka ngah la timi lawng te khan tuah i a donghnak ah cun Jesuh min zong kha an van lak ngam cang. Thil ṭihnung taktak si. Tangka hang hi a kha ti si. Tangka a duh tukmi pawl cu kan te kan fale chan tiang khin Sualnak kan i ngaihchih taktak lo i Bawipa lei kan kir lo ahcun kan tuhmi cu Abraham tefa kan si ve caah kan zun ve te la nan thei maw? Tangka ruah ahcun zeitluk nilin le thaba le ruahsur le a kih zongah kan kawl bak ve i kan co taktak. A duh in cu duh bah ding si ko na a dawt rumro kan dawt le kan dawt tuk nak ah hin hi thawlawm bawm ah hin a lut lai kan phang tuk. Hi thawlawm bawm ah hin luhter hi kan duh bak lo kan dawt tuk. Hi thawlawm bawm ah hin siapa nih a van chim cang kha kan fale hna nih mu a pia tete an chiahmi cu nuhmei nu thawhlawm bantuk a si taktak ko. Asanate rian a ṭuan cangmi nu le pa hna thawhlawm bawm ah hin a pia lawng kan thlak rih ko a si ahcun tangka a dawt tukmi kan si rih kha ti kha thei u selaw kan rungrul nih a ei thluahmah lai i vancung ah chaw nan nei la lo. Vancung ah laksawng pakhat hmanh kan nei la lo. Tumi zun timi hi vawlei lawng ah zun si lo, van tik zong ah kan zun dih te lai. Bawipa nih a kan hniksak ṭhan lai i kan tuahmi vialte kha capawl le thing le di in mah pumpak thangṭhat cawnglawmhnak le mah taksa duh nih kan tuahmi vialte di bantuk capawl bantuk thing bantuk kha an kang dih lai. Sui le lungvar Jesuh kan dawt caah Bawipa sunparnak ding ca ti kan pekmi le velhlei tel lo te kan rak ṭuanmi vialte kha an him te la laksawng an cang dih la. Bawipa min thiang thang si ko seh. Tawun a yah vialte vutcam an cang dih la. Lungtak in kan tuahmi vialte an him te lai. Tuhmi zun timi vawlei lawng ah si lo. Cu ruangah tangka kan duh tuk ruangah nuamh kan duh tuk ruangah hin kan ngamh sang hlah seh. Fen kan kawl tik zongah hin tangka kan duh tuk ruangah khin fen kawl hna hlah usih. Bawipa ram kauhnak ding ca tangka a herh ve caah khin Pathian bia lonh lak khin cun fen zong hi kawl awk a si lo. Tangka hna caan caan ah kan sin pit tuk ah cu Bawipa sunparnak a lang kho la lo har pah khi hau ve tawn. Mah belte cu tangka hi aho paoh sifak in mirum zong an duh caah zei he dah ai law ti si ahcun tangka cu ti rili ti din he ai lo. Tangka duhmi na si ahcun Mirang ca tangka a dawtmi na si ahcun zeitik hmanh ah kaiza na ti kho bal la lo. Rili ti din he ai lo. Rili cu al caah ti ka ti hal tiah va din sual ahcun kan ti hal chin lengmang ti si ka ding bal lo. Rum a duhmi na si ahcun na duhmi vialte kha na hmu kho bal la lo. Pakpalawng lawng te an si tiah phungchimtu panga pahra a ti. Tangka hin duhmi na si ahcun kaiza ti na thei bal la lo ti. Zahan ah ka nau nih tete a khan tikah tangka a duhnak a kal takmi kong te kha a chim i Bawipa ai lawm tuk. Zo law, tangka a duh tukmi cu bawlung an chuih lai, tennis an tuk lai, hlazuamnak maw an tuah lai, peih zuamnak maw an tuah lai, boxing te hna an i thong ah khin ahodah ai tei tiah nan thuat lai i nan i ngaihchih lo a si ahcun nan te nan fa kan te kan fale an zun rih te la ngai u. Khrihfa a si i lawng ka sa a hmangmi anih nih a tei ahcun miak ve ning tiah phone zong in tangka miak a kawlmi paohpaoh mi hakkau kan si caah hakkau cu siasal biak he ai khat bak. Mah ruangah cun nuamhnak ding ahcun a zatok zoh ding. Tangka hna milai patlingpi Khoi zeidah kan i lawng la hei ti vai thuat ve. Dawtmi hna i ralring cang. Biatak na theih hlan ahcun Pathian nih an ngaithiam. Hi biatak ka chim hnu ahcun sal santlai lo tein na hmai ka di ka chimmi hi Bawipa nih na kong a theih caah a si. Na te na fale thluachuah a pit sual ah ti a phan caah a si. Bawipa kamhmi thluachuah kan co ve khawh nakhnga ding caah cun tangka nih a kan tei awk si lo, tangka tu kan tei awk si. Cheukhat cu kan i lawng cu ko holh van i hlang ahcun mu kan i betting cu ahau dah tei la an ti. Nan van paoh in nan i lawmh tuk ah zu nan ding. Nan sungah nan lungfak tuk ah zu nan ding ṭhan. Zeidang nan tuak ti lo, fale kong nan tuak ti lo, nu le pa kong kan tuak ti lo, Bible kong kan tuak ti lo. Kha bantuk na tuah lengmang ahcun pulpi ah van dir hmanh na thir la, na thlarau fim ko ahcun. Pathian nih a duh lo, li a duh lo, hrokhol a duh lo. Tangka hi cheuhra cheukhat pek fel ngai ṭung hmuhnak ningcang lo Pathian nih a lawmh hlei lo. Hitin ka chim hmanh lai, zu va zuar cheuhra cheukhat van pek ca Pathian nih a lawmh hnga maw? Hmuhnak dik lo i van honpi i Pathian hi a sifak ruangah tangka hi a kan hauh bia si lo. A ka dawtnak hi a langhter hnga maw ti tu ah amah dawt ve a duh caah nawl bia ngan bik ah a chiah caah ka lawng Pathian i dawt lo dawt kha a duh lo caah a ram kauhnak ding caah a herhmi tangka tu kha cu Paul nih cu ralṭha te a chimh. Pe u, pe u, vancung ah khin nan min cazin karh seh ti ka duh ti. Kannih ti khan chim u selaw amah caah na kan ti men la. Pastor pi zong a lo lo e, evangelist pi zong a lo lo nan ti men la. A si lo, vancung na phak ka phak tikah a chimtu zong zia ka rak chim lo ti kan i ngaihchih sual nak hnga lo. A ngaitu ve zong zia nan rak chim lo ma ka pemh lo cu te nan ti ve sual nak hnga lo. Kan nun chung chim dingmi kha si. Kan rak i thawkka ahcun pek len zongah pek khawhmi kan rak si lo. Atu cu nan thluachuah kha hrawm ve u ti si caah khan mu lunglawm te kan cohlan. Tak kan mit hi aho Pathian fa, Pathian rianṭuantu, Pathian a ṭihmi tang kan mit an thi lo. An mit thimi cu thlarau tlau kha si. Mah nan theih peng la. Thlarau tlau ruah hin buh a hau cu, thil a hau cu, Alakapi motor ai cit kho lo cu. Mah ruangah khan vawlei kan nun chung cu tangka kha a herh ve nain duh tuk hakauh hna kha a hau lo, a herh lo. Pathian nih a duh bak lo. Che te hna, pauhme te hna, lunglung Pathian nih a duh lo. Inn hna neih ko tung a dang ah inn lahkhah hna rak i tuah diam i thongthum thongli hna nan eimi kha pate cu ka hin Pathian aw theih caah ngaihthiam a hal cang. Nu le pa hna, mah khakha Pathian nih a herh ti caah khan amah kha a hmai ah khan a van chuahtermi kha si. Nang le kei zong zeihlei kha kan si lo. Kan hmuhnak tangka hi check ṭhan tuah selaw tangka kan duh tuk ruangah hin kan rungrul ah ai cang dih i chungkhar a kan ei cuahmah cang i kan thinlung hi zoh law Pathian le kal ti lo hi. Tangka ruah ahcun kan thin a sau ning le Pathian lei ruah ahcun kan thin a tawi ning. Tangka ruah ahcun zeitluk in dah kan thazaang tiang kan senh. Asanate Bawipa ruah ahcun ṭhut sau hmanh kha kan huam ti lo. Kha tluk tluk khin tangka rungrul nih Lot bantuk ah kan ei tikah a donghnak ah cu chungkhar mangṭam a tlung, chungkhar a zaw. Mah ruangah cun mirum bak a simi zong kha tangka an duh ve bantukin misifak zong nih kan duh ve. Tangka hi duh ding si ko, dawt ding si lo. Cu ruangah cun tangka a dawtmi hna cu rungrul a ngeimi kan si. Zeitindah tangka kan dawt ti na hngalh khawh nakhnga ding ca cun peknak ah kan sian lomi te hna, tingsi chin kan ummi te hna, kha bantuk i a herh lo ah poh bak ning law, rum bak ning, poh bak ning law, caw kho ning law, poh bak ning law khoi tangka van nei ning hei ti te pawl kha Pathian nih pakhat hmanh a duh lo. Tangka tampi neih i i lawmhnak in sifak bu te Bawipa lawmhter a sunglawi deuh. Harnak tangka neih lo harnak kan ton thluahmah i Pathian biathli theih thluahmah khi maw nan duh? Tangka khi lih le hrawkhrol in va hmu thluahmah i vai lawmh ngai i rocar khi dah kan i thim lai. Tangka hei ngei ngai Pathian biathli zong thei ti lo, thla zong cam kho ti lo, vai nuam ngai ko, support ti ah le kal kho tho tho, thil ti ah le cawk kho tho tho, lai lei kuat ti lai kuat kho tho tho. Bank khong ah vi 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 a kai cuahmah. Cu bu cun thla zong pakhat hmanh cam kho ti lo i nu le va zong duhnak cu ting ko usih law Pathian biathli pakha hmanh thei ti lo khi maw kan i thim lai? Asiloah har ngai ruangah rian neih lo ruangah dinfel kan ṭanh ruangah Pathian kan dawt ve caah harsatnak kan thim ruangah kan rocar thluahmah ko bu te i Pathian aw theih khi dah kan duh deuhmi si hnga? Curuang Abraham zong kha ram ro kha ai thim i ram ningno kha a Lot a pek ko nain a donghnak ahcun Pathian nih zeitindah a ti? A rocarmi ai thimmi kha ram hninghno ah ai chuah i Kanaan rampi ah a cang ti. Thlarau lei hninghno na duh ahcun na rocar hmasat a hau ve. Na lawt na ṭhen ah hin zia a tong ti hnga lo. Zarkhat zarh hnih hrawnghrang Asia pa rat i thawngṭha a ngeih hin maw ka lawt ka kal tak ve la a hei ti ve. Timi rocarmi suiselnak kha na tawng ta ve hau. Rocar ta lo ahcun thlarau ah hninghno khawh a si lo. Hawi zong nih nan suisel lai, chungkhar zong nih nan ngiat lai, Pathian zong nih an hniksak lai, Satan zong nih an tuforh ve lai. Thlarau ram ahcun hninghno colh i tim ahcun hninghno khawh a si lo. Rocarnak ram in thawkmi a si i Kanaan ram luh khawhnak hnga ding caah ramcar kha an tan hmasat bantukin Abraham tefa kan si ve caah Lot nai ṭhen tikah ram rocarpi kha nai thim ve ta lai i cu hnu ahcun Pathian nih pangpar a par ṭhan te lai. Bawipa min thiang thar si ko seh. Cu ram cu e ti a hlan ahcun khual na rak si sihmanhsehlaw atu cu nangmah ta a si cang e ti. Cu ruangah cun Pathian nih a kan kamhmi cu khual lengmang si si loin biakinn ah zia van ṭhat, biakinn ah van ding fe, biakinn ah tongh lo te um. Cu i khual bantukin zia van i ṭhatter i lengah khan mi hrokhrawl va si lengmang kha Pathian nih an duh lo. Atu bantuk kan zia kan nun kha ka kip ah Joseph bantukin thluachuah phur thai kha kan duh caah. Dawtmi hna, vancung ah rungrul le carik nih ei khawh lonak ah teh kan chaw, kan tuahsermi kan khom ve cang maw? Khom ve cang. Bawipa ṭha tuk. Bawipa ṭha tuk. Rungrul le carik hi vawlei ah a tor natein vancung ah pakhat hmanh a um lo. Mi zeidah an co te la? Tangka a duh tuk ve ko natein, a herh tuk ve ko natein a nun chung caan tawite ah khon a thiam tukmi nuhmei nu bantuk a neihmi a pekmi kha Pathian nih a mawngh a zoh lo. Zeizat chung in dah a pek timi tu kha a tah. Tahchunhnak ah tingkhat a neimi nih khan thonghra a van sanh ahcun a sanh bak tinak kha si hnga. Tinghra a neimi nih khan thong 50 a sanh ahcun a sanh bak tinak kha si. Fanghra a neimi kha fangkhat a sanh ahcun a vai tluk hnga. Sinatein a neihmi kha amah nunnak cari bak ah a um bakmi kha a sanh dih ti. Pek timi hi neih ruangah rak si lo. Neih lo ruang zongah a si lo. Sian le sian lo Pathian kan dawt ve le dawt ve lo ah ai hngatmi si. Kan fian khawhnak Bawipa thluachuah kan pe piak ko seh. Si. Ahohmanh Bawipa nih sal nan sa ko la lo, pakhat cu nan dawt deuh lai, pakhat cu nan huat deuh lai. Pakhat sinah khan zumhawktlak tein nan um lai i pakhat tu kha cu zei nan rel la lo. Pathian le tangka cu rian nan ṭuan kep kho la lo. Zei rel lo deuh in van um piak ding hi tangka a si. Zei ah kan rel bik dingmi Pathian si. Tangka tlau lai cu kan siang bak lo. Baibal rel duhnak nun tlau lai cu zeihmanh kan rel lo. Thlacam duhnak, dinfel duhnak, pum duhnak thinlung tlau lai cu zeihmanh kan rel lo i tangka bel cu beng ah e kan ti, tangka bawm ah e kan ti, ka philh sual maw kan ti, ka hlah thlah kom tuk e ti, lahkhah ka pek lo e kan ti, na ka cham lo e kan ti. Zeidah vawlei ah hin kan hun chuakpi? Zeihmanh kan i chuakpi lo. Cu bantukin vawlei in kan kal tik zongah zeihmanh kan kalpi la lo. Cucaah cun rawl le fenh nan ngeih ahcun cucu a zat ko lo maw? Timote kuat kha paruk pasarih pariat. Rungrul nih carik nih a ei khawh lomi le mifir nih a bauh i a fir khawh lomi vawlei a fir khomi vawlei ah hin chaw va khong hlah u. Rungrul le carik nih a ei khawh lonak le mifir nih a bauh i a fir khawh lonak vancung tu ah khin chaw va khong u. Zaangfah van ka zul u law zeicahtiah nan chaw a umnak ah nan lung zong a um ve. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.